Ba. Isa pa nga, isa pa nga. Eat. Ba. O, yan na, yan o, yan na, yan na. Eat. Ba, eat ba na? Ah, pay daw, pay. Ba. Eat. Ba. Galing nga. Ba. Eat. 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 Ba. Galing. Sapa. Eat. Ba. Sapa. Eat. Ba. Eat. Eat. Ba. Eat. Ba. Ang galing talaga. Eat. Ba. Eat. Eat. Ba. Eat. Ba. Lalo na YouTube mo. Ayan na. Galing ah. Oh, eat ba daw, eat ba. Pay daw, mainit. Init. Ay, sus. Ik ba? Ik. Dali. Sadap. Uy, ang Galing ah. Ik. Ba. Eat. Ba. Takit. Dito na. Ik. Ba. Sige nga. Lalakad siya. Oh, la. Ik ba? Eat. Naglakad daw. Ay, Good. ano ba yan, ha? Ano ba yan? Ik. Lalakad siya. Sabi mo, Daddy. Nga. Daddy. Mainit daw. Mainitan si Donya. Oh. Ik. Ba. Ba. Galing nga. Lakas ng boses mo ah. Eat ba. Ayan na, ik ba? Ik ba? Ay. Ano yan? Ano yan? Ginagawa ng baby niyan? Ha? Ik. Oo. Hop. Matapang siya dyan sa loob ng crib eh. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, say bye-bye. Bye-bye. Sama.